Ini andre. Bisa fabö'ö hadia bale? Fabö'ö hadia? Hadia alasan wa lö hadia tanda tangani khöma zura? Na lö hadia tanda tangani zura, heta kepala desa na lö simanö da'ö, lö miga-miga khöma da'a dania. Jadi, abokha'ö khöma ia da'a, dia hana wa lö hadia tanda tangani zura khöma moroi, ya'ia zoguna wa ba desa andre. Tenga hadia si fakarado. Tenga hadia si fakarado. Da'ö niŵa'ögu khömö hana wa lö hadia tanda tangani khöma zura. Tenga ya'ane. Hadia börö, tenga gögötania ba da'a khöu. Kan usofu, wajar usofu ia da'a ne hana wa lö hadia tanda tangani khöma zura. Sebagai kepala desa ndra'ugö. Hadia börö. Jadi, na simane ha lagumö sa'ae, simane ha kepala desa macam nia fabago banua khöma da'a, hana baka, hadia makasumö i. Hadia makasumö. Bokha'ö khögu ia da'a do. Sa hadia zai baligu bale. Kan lö baga khöu lagu da'ö ne. Lö baga. Kan usofu ia da'a, möi khöu lafateka'ö zura mi'owi u'urus ba sekretaris desa. Laŵa'ö khögu fateka'ö khö zalawada. Wa mido khöu ia ba da'a, döma mateka'ö sura, börö me salawa ndra'ugö. Jadi da'ö nisofugu ia da'a ne hana wa lö hadia teka zura ni'urus ma ba desa. Sa hadia ni'urusku bale, öbaso zura sakali. Kan öbaso sakali zura. Oh, faigi zura mowi ka. Tenga masalahnya kan, hana wa kan usofu khöma hana wa lö hadia, ya'ane, öteka khöma zura. Ada zura mo. Kan ofaigi mi'owi ka. Ya, iya, sura pernikahan. Kan ö'ila ka. Lö ketahui ba da'a. Hana wa lö hadia ketahui. Kita kan nisofu ma ia da'a, ha lö ketahui. Lö ketahui ba da'a. Tenga kepala desa ndra'ugö. Na tenga kepala desa ndra'ugö, tenga kepala desa banua gea. Ya, kepala desa banua gea, ya. Kepala desa banua gea, da cara kepala desa banua gea, ya. Ya. Lö hadia tanda tangani zura tanpa alasan. Nah. Da kepala desa banua gea.